Lɔcɛ expensive. Ci dee pek kɛ ɣöö bi ka̱m duɔ̱ɔ̱r i̱ bi duɔ̱ɔ̱r ŋa̱r kɛ jɛ. Latdä nɛmɛ kɛ ɣöö tëëkɛ ti ŋuan ti naŋ lo̱ckɔ. Di lɔcdu ka̱m yio̱w, di lɔcdu ka̱m ciek, di lɔcdu ka̱m wut, di lɔcdu ka̱m ɛn duɔ̱ɔ̱r. Duŋni ɣöö mi lɛth lɔcdu thi̱n kɔn i̱ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ mi tɛtdi. Kɔn ɛmɔ mi wec wä moc problem ɛn ɣöö kɔlɛ ji̱ piny. Bɛ jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛn ca luäŋ ɛ mi jiäk kɛ jɛ. Mi dee lɔc kiöör mi cɛ jiɛɛk ca luäŋ ɛ jek. Ɛ ji̱n gua̱n kä ram la tuɔɔk kɛ jɛ. Tit mi a guɔ̱m ti la lat kɛ lɔcdu kɛnɛ tin ca̱ri kɛ ca̱ru. Ala titdu liɛŋɛ kä ti la ca̱ri kɛnɛ ti lat i̱ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr. Di riɛt mi liŋ la ti tam dɔ but liɛŋ titdu. Mi la ti jiɛk lat kɛ titdu kɛ kɔr run da̱ŋ rɛw kiɛ run diɔ̱k bɛ yi̱k jɔɔc i̱ bi coth kɛ tëk la lat kɛ lɛpdu. Mi la ti gɔw lat i̱ ti la lat i̱ bi tuɔɔk ɛn ɣöö bi ce̱tkɛ kɛ. But ni wi̱i̱ lan ti jiɛk kɛ tëkdu. Mɛni ji̱n bä bi tëkdu bɛ jiɛk kɛ ti ŋuan. Cu car ɛn ɣöö riɛt ɛlɛ ran a lar kɛ lɛpdɛ mɛ. I̱ mi nyun ni̱n. Riɛt ɛ expensive. Cua pek ni gua̱a̱th ni bi lath thi̱n bä mi tëëkɛ nɛy ti lätdi dɔɔr ci riɛtdu dee cop lɔcdɛn. Lam ni a päli kɛ tëëkɛ riɛt tha̱a̱ŋkiɛn ti dee gɔaa kɛ dee kɔn rɔ̱dan pith kɛ rɛy tɛɛkädan. Ci ma dee kɔn kɛ la wrong people ti thilɛ mi kɛp kɛn thi̱n. Lam ni a ruac ji̱ gɔaa kɛ tëkdu. Kɛ tëkdu mi̱thɛ kɛ riɛt tin latdi kɛ lɛpdu kɛnɛ tin ca̱ru kɛ ŋi̱ethu. Kɛ tëëkɛ ti la raan ka kuɛɛn lɔcdɛ ti tɔ̱ mi cikɛ kuɛɛn rɛy lɔcdu. Ɛ kɛn tin bi la̱t kɛ la tuɔɔkɛ di. Tëë mi di car tämɛ cäŋ kɔn lueŋ ni ji̱ mi cɛ wä lɔcdu, cɛ wä lɔcdu. Ɣöö ci tëkdu ci ŋiɛc kɛ jɛ nɔmɔ la ja car ni ca̱ŋ ni ca̱ŋ. Mɛni mi ci lɔc ŋiɛth cɛ jek ɛn ɣöö dɔ̱ŋ mi dee gɔaa kɛ tëk. Nɔmɔ bɛ tëkdu kɛɛliw bɛ ciɛp. Mi ci guic ɛn ɣöö thilɛ raan baŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ci ɣöö jek ɛ solution dee ɣöö dee raan kual dɔ̱ŋ di̱i̱r kulɛ ria̱ŋ bi kual ala thuɔ̱k. Ca ji̱ bi luäŋ kɛ advice kɛ ɣöö mi ci rɔɔdu ŋiɛc kɛ jɛ kɛ gua̱a̱th mi bɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n gɔaa ni ɣöö bi rɔɔdu ŋɛth kärɔa kɛ ɣöö nɛnɛ ram mi ŋɛth mi cɛ broke bi broke bä. Ciɛ täämɛ mi ti̱i̱ kɛ 25 years. Deri car tëëkɛ mi dɔ̱ŋ ŋot jɔ̱ɔ̱r kä buɔ̱m in dee buɔ̱m kära. Ci buɔ̱m. Ba riɛkdu jaarɛ lɔaacdu lɔc in nyuth ji̱ ɣöö ŋot mɔ bi depend kɛnɛ i̱ ti kɔ̱kiɛn mɛn mi ti̱i̱ kɛ 25. Bi ŋuɛ̈t nɛn deri 25 years, 27, 30. But ŋotdɛ la gua̱n ka thiecɛ kɛn man nɔ muɔcɛ nɛ thaak puc kɛ nyan an wee nööŋ kɛ tëëdɛ ni. Can you imagine? Ji̱n nyi̱i̱n ni rɔ kopi ti pɛn kärɔ. Tëëkɛ ti ci kɔn kɛ luäŋ kɛ kɛp cuɔ̱ŋ cäŋ kɔn ɣɔn kɔn. Ci kɔn lia̱a̱ luäŋ kɛ kɛp cuɔ̱ŋ. Tëëkɛ ram mi tekɛ responsibility cieŋ. But no matter ɣöö tëëkɛ nɛy da̱ŋ di ti luäk ɛ rɛy dhɔaar mɔ mi cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö bi cɛŋ dɔ ben wekɛ. But tëë diaal ti ca rɔ̱dɛn la puɔ̱ny ram kɛl. Bɛ jɔɔc ɛn ɣöö bikɛ pɛn kɛɛl kɛ ram in ci ciɛ. Bi tha̱a̱ŋkiɛn lɔ li̱w kɛ stress. Tha̱a̱ŋkiɛn lɔ li̱w kɛ depression. Ti ŋuan ti jiäk ti bi tuɔɔk. Kɛ ɣöö kɛn kɛ rɔ̱diɛn ŋi̱eec kɛ ɣöö bi raan depend kɛ rɔɔdɛ. Ti tɔ̱ kɛn diaal kɛ disaster rɛy tɛkɛ mi tekɛ ji̱ go̱rɛ jɛ derɛ mindset derɛ nyɔk gɛr nyɔk ala ŋuɛt.